about you the very best. May you scale heights to ensure that news is always non-biased and balanced. Join us as we bring new ground in India's big Ka Dr. Maisel Amperin Lingdo, Menteri Jangka Sorkar Jela badekmi ya ketenat Information and Public Relations Department bat kiwe haka arpu pratarek jeliu hajar arpu saw kala wan ban pli pat ba no ya ka shlem penmi kubor bathamai jangka jela kabala jer kerteng kumka Megalia Post News haka jingalang kabala penlong ha Circuit House Nongpo. Hakani kasngi lawan ru banyadon rengkat nadu MLA Kanongpo ba Melbourne Sim, MLA Kamawahati ba Charles Marngar, UMDC Kanongpo ba Balajit Rani, kinong yalam juki seng paper jangka jela bat kiwe ki balasha khot ngobha. Habakran hakani kasngi ka Dr. Maisel Amperin Lengdo, ningkong kala ai kublai kerpang ya uba Cornelius lalu ubala sedang ya kani kakam bat penpauru ban nakalyang jaka sorkar kan ai ya kajinga trelang naga benta ban pensapriang ya ki kubor syaki padba. Ketiga menteri sorkar kala bu kajing kentu syakinong thok kubor baki dei ban long ki bam ya sya liang bat yalam bakla habaki tho ya kinu ki kubor. Hendrai bakin longkum kinong tei bat kinong pentip ya ki kubor ki ba shisha ki ba tei bat ai jing mento ya ka imlang ka salang jong ka than bat ka jelahi baro pawai. Pemilihan dan penyelam kesi ngikirmen ba minum ternak dan minla penyelam kesi pada akan cukup poru tam lele kumangi khas jong sorkar ngikirmen makan sami ke media orang bias macam sami ke media kaban nungsu tawan han yang kami ke media makan shisha ni ke jenis shisha yang berhok kaban nungsu pensampaian yang berhok konten social media ayu itu tadi antai wala ya bu hakani ka media juga penta untuk yang dalam so dangerous kani ka media ko mamiyuli itu ni citizens jong the 21st century ba Cornelius ni ai ya kajing syariah hari terpai jopi ba ke tim jopi ba pimla ba pim malam yang kajing tip syariah long don kanu bias journalism ethics kade aka kama thin line the linti was kimha between what is true and what is not true. I wish you the very best. Namatkan sedang pressure yang biru ba pinsyatiang ni sekamon dengan remember the experience of bidon in all these years that I believe that authority of speak the truth and nothing but the truth. So help you God. Today she bought a baro the jingman is play yang kami kali pos bagi keep yang bahkan selong ke channel ke pensapriang yang jing shisha kepada saudong jogi si hajamu ini baro kulai si bought jailin. Kelihatan ni pak, dia meyar saya beri editor di mopor. Nama hak dia itu juga aku nong tahu kubor. Dia mei belam nanti ha. Nama akan kelihatan dia pak, dia meyar saya bab dia pak David Lajlang. Ibarat David Lajlang hak dia saya kuah mana dengan muta kasih. Dia nak kau di situ lagi. Inang lah on boy ini lapar ya kubor bayi air ke bok terang ke kubor doa ena makan lihat cepat dia ke kam. Teklam belajar tentang kubur si punya piparo kelihatan bertalang nadu ki. Lokimi lupa ke rumah kita ngilang kunjuri bah jadi habani beriwe ne sama tempat di rumah riboy anam dia ketengnya baro hendai kan sui tu ipi ke ikada kalau pelung yang apa sini yang disediam nak kata ni ke Megalia Post News kata orang yang dia jadi ke jonga kum nonton kubor ngai bakum ki samla nonton kubor Ako may kanya nga punong kita anut punong ba kaskup ng tali journalist kampat doon. Ngingi train ni doon kata kamansim pangikwa pan train hajing sisya ada perkapat ng taga yung kasem ginang pala bersantang na pamiko kuwa. Kumbong nagtin mo empty stomach you cannot save
the society. You cannot save the community. Tengah umur dunang balada katli ke ko jengi, kata yang dei ke papiang tunong ila perpiang dewe. Te wala kataru sibun ki jinge ki jingilu, kane ke dreams ko jang ko aslemba ba ngalaya tren berdiri. Ong Eric Hakoy si nari koy na West Kasihil, na Jaya Hills, kumjur na Gro Hills. Ngatang syong bangadon kata kaplan kyong Cornelius, go ahead. We will there with you. We will support you. You don't need to worry. As of now, in the initial stage, you don't need to worry. We don't need your money. We will work together. Dengan kemen sekian bahkan kaji beli ni yang kita mengilah post news. Kalau bagian air kita kaji pentip sampai pak. Kaji tip kau punya foundation ku magi di sosial media entah PD atau play itu di news. Ibun dan fix news. Dan kalian kaji om tak min air di kaji sekri dan mentapan. Panai kaji tip kau punya. Kalau hakikat kerja, kalau hakik development, kalian hakik politics, kalian ekonomi ini dibantah. Jadi nak kalian ni donro kata katong bansakri nak tak ulang salang. Ya kasih nong kata begini. Nama kaji anu ni dong banorai kata kaji kelah. Banorai kata kaji kelah pakai ulang salang. Lembag kam kebangi hitre. Ni petition penting bang. Mega ya post.news. Kadang gawin na ka lapat hai kubor. Ay kata kaji tip kubor niya sa pajak. Kang ba ngilah banorai kata kaji kelah. Ngapanguluhan ne, batang mangi nginong lah, hindi. Nganong ay pitang mga ba't hun ka yung nganong lah. Hindi nganong kami kiting kesan yung nado ki Sembalang, nado ki nong may kamat ki Jongi, nado ki Rioramba, ki Samla. Dan nakaliang ka Jongi, ni kot ni wari ba, let us join together with Megalia Post.news. Dahil ka na kapor ng pa, kan simisipon bitin na mga pagpapatang na dati, tengay siya maganda ka dito ang kajing senang, matakaway kapor ng insay kandupan. Tanda kini yang kulish aja.